ITDP registration camp ma swnamnai. Hai khe choba cholinai. Hai khe choba cholikha. Hai khe choba cholikha. Long live, long live. Home Minister Amit Shah ji, long live. Long live, long live. Home Minister Amit Shah ji, long live. Long live, long live. Bubagra, long live. Long live, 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 long live. Notification 19 May 2025 salmairo tikhlaijakmani pore Minister of Home Affairs bai tabuk porjonto chwng oro action nanani bagwi chwng chirikhokha kwbangma Rajyopal theke suru khlai police ni DG, Assam Rifle ni oroni officers, BSF ni DIG theke suru khai joto baino chwng malaikha, koklam salaikha, district ebong SP rokno, DM rokno chithi rijak baikha. Kintu buini hasteo action nama hai, chini Tripura ni gana ni Assam hasteo action namana hai, tabuk porjonto Tripura haste kunu action nahajaya kho. Chini bororok jekhane illegal migrant rok phaio, nugo, borokno kisu jaga romlaikha, khoroksa khoroknwi romkha, abono karwi kunu wngkha wngya. Chwng talsa naisingwi tongmani je time frame khai rimani, a jorao state government kunu action najakya, othocho alka state o government naharwi tongo. Eke miya bo chwng kaisa mangpili nukha, Assam o 450 jona borokno romwi handcuff riwi borokno detention camp o tlangjagwi tongo. Othocho chini Tripura wngkha jakya, aboni bagwino chwng chini party o salaikha Bubagra sohakai, ebong last chwng wngkha prai wngkha Home Minister no chwng chithi rikha, Bubagra bai miya bo ang kok salaikha, Bubagra bai chini wngkha borom gwnang Home Minister kok salaikha, hwnkhe miya Bubagra ni Facebook live o bo saka, sapta kaithamni bisingo kisu ekta khainani hinwi bono kok rikha po, hwnkhe chwng kha khlaio naisingwi tongnai, chwng chini je movement khai tongmani omo chwng mwthagwi tongya, chwng naisingwi tongo Bubagrani khuktwi tamo nokhor, aboni poreno chwng tai o him botok chwng tai himliya, abo khai chwng lagatar hortal ni bagwi se chwng tiyar wngwi tongo, kami kami o tabuk awareness khai tongo, chini movement totally poriborton wngwi thangsinai, tei agini hai tonglakha chwng o je khorang bai khai tisawi tei flag bai khai him motok himwi satung manjagwi chini movement tai wngliya, chwng abo lagatar hortal wngnai, oborot wnglainai, tei abono karwi bo aini dik theke bo chwng lorai khailainani bagwi wngkha khaikha, chesta khaikha. Tini no ang Tripura ni High Court ni Chief Justice no kaisa chithi swikha, Tripura o illegal migrants rok romjakmani, romjakmani pore khai borokno bail najago, bail ni pore borok tai court o hajira wngya, bank tong saimaya, omono details action nanani bagwi ang Tripura ni borom gwnang je High Court ni Justice no ang chini chithi swikha, itimodhye no High Court o Chief Justice no rijakha, receive copy rok tubjak baikha. Hwnkhe chwng omono nai tongo je raida twi bo chini tam tam khainai man chwng abo khainani bagwi chwng chaitogwi tongo. Itimodhye no Supreme Court ni khoroksa ukil Ashwini Upadhyay bo illegal migrant no twi no case khai tongo, bini junior bai ang kok salaikha, ebong khub dakti no bini aro thanai chini supporting documents rok jotono ready wng baikha, khe tabuk chwng prothom High Court o case khainai, bo phainai nijeno oro Tripura o, hwnkhe aboni pore khai chini yango tai andolon abo chwng choli tonnai ta. Ang borok borok tei kisa swngmung tongo oro. Hak swkango je tabuk tongbai oro Bangali bosong borokni joto majority raida sai twi phaida nakhe bobo hai ang o kokno swngya. Phiyaba tabukni je o Home Minister bai je saklaijaknai khuktwi hinkhai borokni no majority kwbang agibo kwrwi hinkhai borokni bosong khub kom no cherjago je illegal babe tongmani beshirbak thuruk bosong simi no o haste bo mokol naichomjago, abo tamo? Na, omo thuruk bosong ba nini Hindu bosongni borokni kok ya. Kok hwnkhe mo ang saka prai ekdom srai srai kheno Rajyapal bai malai phuru saka, ang police DG bai malai phuru bo saka, ebong Assam Rifles ni DG bai oro officer bai malai phuru bo ang saka srai srai khai je oro Agartala sohoro boro boro tong, jemon Hotat Colony, Sri Lanka Colony, Dakaya Colony, omtwi hai kwbangma colony tongo, ebong Nandan Nagar hai kwbangma khali jagao jeta bosti tangwi tongmani, orogo tongo, aro verification khainani, ebong aro naichomnani, ebong bongno romnani bagwi ang srai srai khe saka, aro kono khok tongjakya. Omtwi hai kheno Parbotto Chottogramni kwbangma elakao je borok phai tongphaimani Tripura hasteo, jemon nini Gonda Twisani, Raisabarini kwbangma Narkel Kunjo rok hai kwbangma o swkang mankha, kwbangma para borok para khaikha, thaisuk bagan khaibaikha, oro kwtal kwtal bisi swlamkha, para swlamkha, temni no Korbuk sub division no bo kwbangma jaga hapkha. Eke omorokno srai srai kheno ani bibhinno koktwno ang saka, ebong malai phuru bo Rajyapalno khobwi jotono ang o kokno srai srai khe saka. Khe tamni hinkhe khe tabuk tang government action naiya, chwng oboni bagwino kisu din ni pore kheno chini movement change wngsinai, chwng hortal ni bagwi chwng ready wng tongo, lukurok bai malai tongo, bibhinno civil society bai ang kok salaikha, ebong civil society ni program ang join khlaikha. Eka agami dino chini o norom je o Gandhibad je andolon, o andolon abono change khaiwi chwng andolon lama o se nokhor sinai, je lama kasulainani, hortal lainani, obono chwng aboni dike chwng thangwi tongo. Eka kai Bubagrani samung bini koyungkum bai, jehetu roi ko Bharatni Home Minister saka, 3 saptani bisingo ekta kisu Tripura wng khalainani kok hinwi Bubagra miya bini Facebook live o bo saka, khe chwng obo nasing tongo. Ang tini bo Bubagrano message kha, miya bo kok salaikha, bo sao nwng nasing tongo, nwng bai kok salainai, nwng kok salaimani pore no chwng change wng thanai chini Tripura rajyo o, o illegal migrant issue no twi chini movement ebong chini andolon teibo kwrak, teibo phan gwnang khai tisana bagwi chwng chaitogwi tongo. Sir, obo kisa clear. Hingkha kai omo jeta notification 19 May 2025 salmario je tikhlaijma kata biyar kwrwi. Khe chwng saimano omo je oro CAA hinwi kaisa ain oro chalu khlaijakha. O CAA ain twi khai nini 2014 ni 31 December porjonto. Kintu tabukni je notification no abo kwrwi. Jeto o CAA ni je kaisa condition tongo. Je kunu borok Bangladesh ni borok phaikha hingkha kai, bo oro phai porthomo no bo Bangladesh ni je nirjaton wngwi phaimani, hingkhe abono first information bo oro police camp phano thangwi, othoba nini DM office phano thangwi, SDM office phano thangwi bo first information ma khaima ma janogo. Kintu jara chini oro haphainai borok amtwi kunu khaijakya. Tei ang Bidhan Sabha question rikha, chini borom gwnang Sudip Rai Barman bo question rikha, ebong chini borom gwnang Tripura ni montri bokhorok, borom gwnang je Manik Saha ji bo saka je tabukse pointe CAA o no twi kebo application khlaiya kho. Sutrang tabuk Tripura o, tei Poschim Bongo, tei Meghalaya o haste o tabuk oro NRC chalu khlainani bagwi chaitogwi tongo. Khe chwng omono uansugwi mannai je 1948 sonni 19 July ni pore je phainai borokno illegal migrant hisabe romjaknai. Tamoni hinkhe khe aboni pore chini songbidhan o sposto swijak tongo, borok jara 19 July 1948 ni ulo phainai borok original inhabitant ya hino abo aino swijagwi tongo. Khe sutrang chwng uansuknai je date of kata, je year kata kwrwi ni bagwi no omo chini subida wngkha, agami dino oro andolon cholinai ta.